często ludzie, ja pytam, o czym marzysz? A on BMW, Porsche, dom z basenem. A ja mówię, a nie marzysz czasem w tej bułce, żeby jutro zapłacić rachunek? On mówi, no nie mam na rachunek. Ja 4 lata temu wchodząc do tej branży, kompletnie nie miałem pojęcia nawet co to jest inflacja. Jak słuchałem Mirka, to ja myślałem, kurde, muszę się nauczyć języka chińskiego. Zarabiasz, żeby się rozwijasz się, żeby zarabiać więcej. To jest nigdy nie kończący się. Świat ci zapłaci tyle, ile dasz mu wartości. Witam Cię serdecznie. Nazywam się Robert Oskwarek i jestem na intensywnym seminarium biznesowym, na którym uczymy przede wszystkim, jak gromadzić kapitał. Potem jak go pomnażać i zdobywać go coraz więcej po to, żebyś mógł swobodnie rozwijać swoje umiejętności i swój biznes. I bez względu na to, czy dzisiaj jesteś etatowcem, czy masz własną firmę, powinieneś tu być. Dlaczego? Bo poznasz wiele innych osób, które będą dla Ciebie inspiracją, będą dla Ciebie wskazówką, drogowskazem. Nie jest problemem to, co wiesz. Nie jest problemem to, czego nie wiesz. Największym problemem jest to, co wiesz w sposób niewłaściwy. Ludzie bardzo często przeceniają to, co są w stanie zrobić w krótkim okresie czasu, nie doceniają tego, co są w stanie zrobić w dłuższym horyzoncie czasowym. Pieniądze, do czego one nam są potrzebne? Co może się przydarzyć, jak ich nie będziemy mieli? Może ktoś z Państwa przyjechał, ponieważ no właśnie ma ten problem, że od faktury do faktury żyje. A kto wierzy w ZUS? Nie wierzy nikt, ale i tak z tym niewiele ktoś z tym robi. Ja nie wierzę w ZUS, on mi nic nie da, a odkładasz, a inwestujesz? Tak? Jak nie wierzysz w ZUS, to coś musisz zrobić. Nie zawsze jak patrzysz na biznes i go tam nie widać, to wcale to nie oznacza, że go tam nie ma. Ty po prostu go nie widzisz. Bo pieniądze mają pracować. A pieniądze w pracy są niesamowite. Wiecie dlaczego? To jest po prostu najlepsze narzędzie do pracy, to jest pieniądz. Bo on nie ma migreny, nie ma okresu, nie ma kaca, nie spóźnia się, nie bierze urlopu. Po prostu chodzi do pracy. Tylko mu trzeba dać pracę. Bo jak w skarpetce, to on będzie tylko czuł, że się tam coś dzieje. 1100 mi zostaje z moich 55%. Jak ja mam z tego przeżyć? To powiem Ci jak. Zacznie zarabiać więcej. Zig Ziglar kiedyś powiedział, żyj lepiej niż dobrze. I tego właśnie Ci życzę. Zapraszam.